tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 10. veebruaril. Juba nädala pärast hakatakse vaktsineerima Tallinna koolide ja lasteaedade õpetajaid. Ja juba 3 aasta pärast peaks olema tundmatuseni muutunud linnaruum otse Olympiahotelli vastas, kus hetkel asub parkla. Need ja teised tänased teemad on kohe teie ees. Õppeasutuste haiguskolded suurenevad. Õpetajad ootavad järgmisel nädalal algavat vaktsineerimist. Kindlasti annab see õpetajale mingi turvatunde, sest lapsi on väga palju. Lapsed liiguvad, me ei tea ju keegi, kuidas ja kust me võime selle paha viiruse saada. Olympiahotelli vastu hakatakse ehitama Liivalaie kvartalit. Sinna kerkib eraldi linna 3 kõrghoonega, mille seas ka Eesti kõrgeim büroohoone. See saab olema väga imposantne hoone Tallinna kesklinnas, ulatudes ka üle teisel pool Liivalaie tänavat olevat hotell Olympiat. Tornide väljakule kerkib järgmiseks nädalaks 5 skulptuuriga lumelinn. Sinna tuleb vasta kukkel, Maarjamäe loss, mis oli siis 2 aasta tagusest projektist. Siis tuleb üks viiul, üks kannel ja viimaseks oleme siis valinud Paksu Margareeta. Kooli tavamisega seoses on õppeasutustest alanud kolded mängima suurt rolli koronaviirusesse nakatumisel. Seetõttu on eriti oluline alustada õpetajate vaktsineerimist esimesel võimalusel. Eelmisest nädalast saadik on haigestumine kasvanud laste ja noorte seas. Seega on kolded tekinud paljuski just koolides ja lasteasutustes. Läbi laste haigestumise haigestuvad ka vanemad, läbi kelle tekivad töökolded ja nii tekib nakatumiste nõjaring. Tuleb tõdeda, et haigusjuhud ja viirus tuleb sisse nii haigestunud laste poolt kui ka õpetajate poolt. Nii et tuleb hästi tähelepanelikult vaadata õpetajatel, kui nad on terved, vaatamata suurele koormusele. Muidugi nad peaksid ikkagi koju jääma sellepärast, et õpetajad suhtlevad oma vahel õpetajate tubadesse ja siis nad suhtlevad ka lastega. Hetkel siiski koolide kinnipanemist ei arutata ning lähenetakse igale õppeasutusele individuaalselt ning oodatakse järgmisel nädalal algavat õpetajate vaktsineerimist. Meie õpetajate registreerimine oli entusiastlik ja meil on hea meel, et nii suur osa õpetajaskonnast soobib vaktsineerimist, et see on igati tervitatav olnud. Kas plaanite ka ise ennast vaktsineerida? Ja kindlasti. Kas teie isiklikult plaanite ennast vaktsineerida? Jaa, kindlasti annab see õpetajale mingi turvatunde, sest lapsi on väga palju. Lapsed liiguvad, me ei tea ju keegi, kuidas ja kust me võime selle paha viiruse saada. Linn soovib, et vaktsineerimine toimuks koolides koha peal, et õpetajad ei peaks harjumuspärasest keskkonnast lahkuma. Samuti segaks see vähem õppeprotsessi, mis on niigi juba viiruse leviku tõttu tugevalt häiritud. Ka selle nimel, et võib-olla see protsent nendest, kes tahaksid ennast vaktsineerida, oleks suurem, ma arvan, et oleks väga õige pakkuda seda võimalust just koha peal meie koolides. Hetkel käib nimekirjade koostamine ja vaktsineerimise järjekorras tahetakse alustada suuremate koolidega, kus on raskem hajutamist tagada. Kinnisvaraettevõtted Merko ja Capital sõlmisid lepingu 100 miljonilise Liivalaie kvartali ehituseks. Juba 2024. aastaks kerkib sinna 3 kõrghoonet, sealhulgas ka Eesti kõrgeim büroohoone. Ja sellised mastaapsed hooned muudavad kesklinnas oluliselt ka linnapilti. Olympiahotelli vastu Liivalaie tänavale kerkib mastaapne kõrghoonete kompleks. Eile sõlmisid kinnisvaraettevõtted Capital ja Merko lepingu alustamaks esmaste ehitustöödega. Hakkame rajama siia Tallinna kõige kõrgemat büroohoonet. 28 korrust, 111 meetrit üle maapinna. See saab olema väga imposantne hoone Tallinna kesklinnas, ulatudes ka üle teisel pool Liivalaie tänavat olevat hotell Olympiat, mis on kindlasti paljudele Tallinna inimestele tuntud maamärk. Selle kõrge büroodorni kõrvale kerkib ka 2 veel pisut madalamat hoonet. Üks 9-koruseline üürikorteritega hoone ja teine 15-koruseline ärihoone. Kõik 3 ehitist saavad oma vahel ühendatud. Kuna see asukoht on, ütleme, siuke suht linna keskel ja autokeskne praegu, Liivalaie tänav on üks tihedamaid automagistraale Tallinnas, siis samavõrd oli oluline pöörata tähelepanu sellele linnaruumile, mis ümber selle maja saab olema. Hooneid hakkavad ümbritsema sinna rajatavad pargi- ja haljasalad.
Hoonetesse tuleb ka näiteks spordiklubi, 25-meetrise basseiniga ujula, spaar, restoran ja konverentsiruumid. Siin on väga suurt tähelepanu pööratud sellele, et oleksid väga mugavad kliimatingimused, oleks müra suhteliselt vaikne büroo pindadel, et inimesed pääseksid väga kiiresti töökohtadele. Selle jaoks on loodud siis võimalused, et majas on väga palju lifte, et ei oleks pikad ooteajad. Kõik kolm hoonet valmivad paarikuuste vahedega 2024. aasta keskpaigaks. Arendaja kogu investeering kvartalisse on ligikaudu 100 miljonit eurot. Tallinna lennujaamas alustasid tööd automaatsed piiriületusväravad. Passidega saab nüüd piiripunktist läbi kuni 15 sekundiga. Piirikontroll tuleb läbida, kui sõidetakse välja poole Euroopa Liitu või tullakse sealt. Neli väravat väljumisel ja neli väravat sisenemisel aitavad Tallinna lennujaamas piiriületusjärjekordi oluliselt lühendada. Me olemegi töötanud selle lahenduse suunas, mis oleks töökindel, kiire, mugav ja sujuv, et inimene saaks piirikontrolli protsessi läbida siis kontakti vabalt. Lennujaam ise on küll hetkel üsna inimtühi, kuid siiski on kohti, kuhu saab praegugi lennata. Meil hetkel ka on liin Tallinn-Minski vahet, et mis iga nädalaselt nagu toimib, et seda sama väravaid saavad kasutada Tallinn-Minski siis reisijad siin juba lähipäevil, nii et ega ta päris nagu tühjalt ei seisa. Teises kvartalis me näeme, et sellised odav lennufirmad nagu võiksid nagu tagasi tulla ja teises kvartalis alates, kui nüüd kaab ka suve lennuplaan, et siis võiks nagu liiklus nagu elavneda. Värava jaoks pole probleemi ei prillide kandmine ega habeme või vuntside ettekasvatamine. Kaamera tunneb inimese ikka ära. Seda oleme siin projekti testimisperioodi jooksul testinud. Oleme nii vuntsid ette kasvatanud, oleme nii habe ette kasvatanud, oleme nii maske ette pannud. Et võib kindlalt öelda, et väravad toimivad ja väravad tunnevad inimese ära isegi siis, kui tal on korralik habe ees. See masin on väga uus, ta on võibolla parem kui eelmised põlvkonnad ja tema kindlasti on, tema tuvastusvõime on väga hea. Lisaks lennujaamale on automaatne värav ehk ABC seatud üles ka Narva piiriületuspunkti. Ajapikku lisandub neid ka teistesse piiriületuskohtadesse. Tallinna kesklinna tornide väljakule kerkib lumelinn. Skulptuuride ehitusega hakatakse ilma sobivusel pihta juba sel nädalavahetusel. Kokku ehitatakse 5 kuju, mis tähistavad Eesti ja Tallinna jaoks olulisei maamärke. Kesklinnas on juba populaarsust kogunud jääskulptuuride näitus Tuvipargis, mis ootab uudistajaid kuni sula saabumiseni. Milline skulptuur teile siin kõige rohkem täna muljet avaldas? Minule meeldis orav. Sai orava kõrval istuda ja oli tore. Ma arvan, et nagu kõikidele lastelegi siis see karu, aga isiklikult võib-olla see orav oli päris siukene meistritöö laadne täitsa. Kas käisid ise ka karu otsas istumas? Ei, ise ei käinud. Laps käis. Laupäeval alustatakse juba uue talvise atraktsiooni ehitust tornide väljakule. Lumelinne rajatakse 5 skulptuuri, mis kujutavad vastlakuklit, viiulit, kannelt, Maarjamäe lossi ja paksu margareetat. Skulptuuride autori sõnul on lumelinna puhul oluline arvestada varisemisohuga, mis tõttu pidi mõne kuju ehituse ümber mõtlema. Väga huvitav kogemus, sest õpin arhitektuurise siin ekas ja see on võib-olla natukene väljaspool minu tegemisele, aga siiski on väga põnev näha, et midagi, mis nii-öelda minu kavandatud on, siis jõuab siis Tallinna linna keskkonda. Linna ehituseks kulub ligi 6 koormatäit lund, mis on umbes 100 kuupmeetrit. Kui tavaliselt on lumelinna ehitusel probleem olnud see, et on liiga soe, siis seekord on mureks liigne külm. See tähendab tegelikult inimestele keerulist olukorda, et kui neid me ehitada ikkagi 5-8 tundi päevas ja niimoodi mitu päeva järjest, me peame kasutama ka vett selleks, et see oleks püsiv ja kasutatav, siis me vahepeal peame ju ka näppe soojendama ja nii edasi, et meil ei tekiks inimestel ka külmakahjustusi, kui on liiga külm 15-20 kraadi, siis see läheb juba päris keeruliseks. Nii et 10 kraadi oleks täitsa tore. Kui ilm soosib, saab lumelinn valmis juba vastlapäevaks. Veebruar on sõbrakuu ning selle valguses ei saa unustada, et sageli on just neljajalgsed sõbrad need kõige truumad. Tallinna loomade varjupaigas on käimas kampaania, mille eesmärk on meeles pidada, et sajad kassid on päris oma koduootel. Ehk on just sõbrapäeva eel sümboolne sealt ka endale üks nurrik võtta.
Kõik need armsad karvapallid on siin uue kodu ootel ning unistavad sellest, et ühel päeval viiks neid kaasa hooliv ja armastav omanik. Sõbrakuu kampaania Sõpratunnet sabast kutsub varjupaigast kassi võtma või hakkama kassidele püsitoetajaks. Kampaania toimub juba viiendat aastat ning on kujunenud küllaltki edukaks. Nende aastate jooksul on Sõbrakuul uue kodu leidnud 351 kassi. Selle kuu vältel on varjupaiga elu selja taha jätnud 8 pealinna kiisut. Sellepärast me neid kampaaniaid teemegi, et siis on fookus väga tugevalt meie koduootajatel ja inimesed võib-olla pööravad rohkem tähelepanu ja mõtlevad sellele ka rohkem. Sõbrapäeva eel ongi hea meelde tuletada, et kõige suuremad sõbrad ongi need neljajalgsed ja sabaga sõbrad. Ja nad väärivad teist võimalust. Tallinna loomade varjupaigas on hetkel kokku 82 kassikodanikku, kellest mõned on pidanud mööda saatma seal mitmeid aastaid. Kui võiks arvata, et reeglina kiputakse kass võtma kiisueas, siis varjupaiga lood kinnitavad, et leidub ka erandeid. Meil on olnud loomi, kes on oodanud 9 aastat varjupaigas ja siis on tulnud see täiesti õige inimene ja on teineteist leidnud. Nii et tegelikult see on hästi inimeses ja loomas kinni, et kui see tunne tekib, siis reeglid siin küll kindlasti ei ole. Kõik varjupaigast loovutatavad loomad on vaktsineeritud, kiibistatud ning kui vanus võimaldab, siis ka steriliseeritud või kastreeritud. Seega võib kindel olla, et varjupaigast võetud kass on igati eeskujulik. Ma arvan, et varjupaigast ongi ainuvõimalik mõte võtta endale kass, sellepärast, et ühiskond ju toimibki põhimõttel, et me aitame nõrgemaid. Ja meie kohus ongi aidata neid tagasi ja pakkuda neile siis tingimustet armastust ja maailma parimat kodu. Lähipäevad ilm tõotab Tallinnas tulla külm, küündides kuni -20 külmakraadini. Ööl vastu homset on vahelduva pilvisusega ilm ja mitmel pool sajab lund. Puhub ida- ja kirdetuul 2-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on Tallinnas -13 kuni -17 kraadi. Neljapäeval on pilves selgimistega ilm ja rannikualadel sajab kohati lund. Puhub põhjakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on Harjumaal -10 kuni -13 kraadi. Ööl vastu reedet on pilves selgimistega ilm ja kohati sajab lund. Puhub põhjakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -10 kuni -12 kraadi. Reedepäeval on pilves selgimistega ilm ning kohati sajab lund. Puhub põhjakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -10 kuni -12 kraadi. Ööl vastu laupäev on pilves selgimistega ilm ja kohati sajab lund. Mandril puhub muutlik tuul 1-7 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -15 kuni -20 kraadi. Laupäeva päeval on pilves selgimistega ilm, mitmel pool sajab lund. Puhub põhjakaare tuul 3-9 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on -1 kuni -7 kraadi. Sellised saidki tänased pealinna olulisemad teemad. Tallinna uudised on taas teie ees homme kell 18.45. Rahulikku õhtut ja püsige terved!